2025 hk'awꞈ ve awˬ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la peuˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a lehˬ chehˇ sha cawˬ sha, dawˇ sha gaˇ sha leh awˬ hk'e ve awˬ bon htaꞈ g'a piˇ mehˍ le. Chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gaˇ sha ve ha lehˬ dawˇ sha ve G'uiˬsha geh lo laˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ mehˍ le. Oˇ, nyi sheˍ, nyi sheˍ, nyi sheˍ. Chi awˬ hk'e le Ceˇ mehˍ venˇ ve yoˬ le, Ceˇ mehˍ venˇ ve, Ceˇ mehˍ venˇ ve yoˬ mehˍ. Bawˆ a laˇ ve nyi le. Chi hk'e hk'awꞈ hpawˇ kaꞈ bawˆ a laˇ ve jaˇ mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui 2023 hk'awꞈ htaˇ le ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ sheˍ yuˬ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ le, 2024 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chehˇ leh, nyi haꞈ shaˉ piˇ, awˬ bon naꞈ piˇ le, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ hk'e lehˬ, ha lehˬ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve hk'awꞈ suhˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'awꞈ suhˉ, 2024 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ nyi, awˬ lawˉ teˇ nyi awˬ lawˉ teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, jaˇ, teˇ g'aˇ le kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, oˇ faiˇ pawˍ paiˍ pawˍ-e ve le. Shehˍ jaˇ mehˍ le, mvuhˇ naw ma hk'oˆ bawˆ a yaˇ nyi sheˍ. Hk'e mehˍ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ, hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ, 11 nyi, 12 nyi, 13 nyi htaˇ k'o, Ceˇ mehˍ lo k'awꞈ daꞈ mehˍ le. Mvuhˇ hk'oˆ miˬ hk'oˆ chehˇ ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon mehˍ, awˬ bon jaˇ mehˍ. leh hk'a gaˬ daꞈ jaˇ ceˇ. Oˇ htaˇ, teˇ ceuˬ teˇ paˉ k'o haꞈ ve g'awˇ ve k'oˆ k'o lehˬ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ kaꞈ, aˉ poꞈ g'a deh k'o hteh juˬ a g'a veuꞈ ceˇ. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ teˇ paˉ k'o haꞈ k'aˉ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ve htaꞈ oˇ hk'e ve aꞈ ponˬ laˇ leh, chi teˇ hkui awˬ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh chehˇ ve ceˇ. Heh shaˍ awˬ k'o uˉ mehˇ hpoˆ ve hk'e le, yaꞈ nyi choˬ kaꞈ hpoˆ a leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ puiˉ leh maˇ heˆ ceˇ, ngaˬ hui keunˍ puiˉ leh maˇ heˆ ceˇ. G'uiˬsha dawˇ puiˉ leh ceˇ, G'uiˬsha keunˍ puiˉ leh ceˇ, G'uiˬsha awˬ mvuhˇ te paˍ ceˇ, G'uiˬsha awˬ meꞈ te paˍ ceˇ. Chi hk'e k'oˆ ve mehˍ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nehˬ haˉ yaˇ haˉ hkawˇ yaw ve maˇ heˆ mehˍ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Bon g'a mehˍ, bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ awˬ hawˉ awˬ na chehˇ ve kaꞈ, buiˇshaˆaˉnaˆ maˇ heˆ k'oˆ ve naˉ neˬ le, nyi k'awꞈ mehˆ naˉ ve beuꞈ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Bon g'a mehˍ. Laꞈ htaˇ sehˉ k'ai mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ. Ngaˬ awˬ meh awˬ hk'e leh, ngaˬ awˬ hk'e leh awˬ lawˇ mvuhˇ miˬ awˬ chehˇ ve leh le, awˬ lawˇ mvuhˇ k'aw tcuh, awˬ lawˇ miˬ k'aw tcuh awˬ chehˇ ve leh, ngaˬ awˬ hk'e leh oˇ htaˇ k'o lawˇ kiˍ leh le, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve leh, ngaˬ pa ngaˬ e chi awˬ ngaˬ naˇ bon ma naˇ suhˉ ma meh a laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ chi awˬ ngaˬ e chi awˬ yawˇ bon yaˇ leh, naˇ bon ma tehꞈ awˬ yawˇ a meh gaˇ k'o ceh yawˇ yaˇ hk'e te leh, naˇ miˇ bon ceh k'awꞈ meh a ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ ngaˬ awˬ naˇ miˇ bon meh ve yoˬ le, ngaˬ e meh laˇ ve. Ngaˬ pa tiˉ k'o naˇ bon naˇ suhˉ ma meh a ve ceˇ, ngaˬ e k'awꞈ peꞈ leh oˇ hk'e ceh meh a laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Oˇ hk'e htaˇ teˇ g'aˇ k'o le, pehˇ tuˉ sha tuˉ ve kaꞈ, k'aoˍ puiˉ ve mehˍ le. Oˇ hk'e htaˇ k'o pehˇ tuˉ sha tuˉ ve kaꞈ k'aoˍ puiˉ ve. Lawˇ kiˍ teˇ g'aˇ htaˇ k'o suhˉ nyi vaˇ nyi k'o, hawˉ yehˬ awˬ taˆ e ve iˉ kaˆ liˇ shawˍ e ve kaꞈ te puiˉ jaˇ ve mehˍ. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ le. Hk'e te k'o ngaˬ pa k'o yawˇ lawˇ kiˍ k'o naˇ bon naˇ suhˉ ma chi teˇ hkui k'o le, shu awˬ hkawˇ k'oˆ puiˉ ve naˉ, yaꞈ puiˉ ve oˇ hk'e le ve te tcuh tuˬ te leh chi kaꞈ oˇ hk'e meh a laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ e k'awꞈ peꞈ laˇ leh naˉ nyi le. Bon g'a le, teˇ g'aˇ le kaꞈ g'a ga na laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh chi hk'e g'a k'oˆ ve kaꞈ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ.